Yannicha gibrinna lendanna addi addi loosu handaarrara bobbahatenni umose haaru garinni gatamarte daganna mootimma irkisate loossanni noota Sidaamu Lophote Korporeshiine SDC egensiissu. SDCha Wondo Xiiqaho afamannoha irsha uurrinshate loosaasine towaanyo assitino. Sisaay Kebbede. Tonaahonsonsayina lame maarote diro uurritinoti Sidaamu Lophote Korporeeshiine hanafote yannara daga hagiirsiisino looso loosse sa'urono mereeroho badhillicho adhe su'mase xuraabbe keeshshitino. Muli yanna kawa kayinni uurrinsha haaru garinni marro gatamaratenni su'masenna loosose hundiwa hanaffu yannawa qolate addi addi millimillo hananfoonni. Uurrinsha kaajjishate hananfoonni millimillo mereerinni mittenna qara Wondo Xiiqqaho afamanno irsha yannitte hayyonni latinse eo lossa ikkitinota uurrinshannihu loosu harisaanchi kalaa Taariku Lammihu xawisino. Wondo Xiqqu irshu baychi bashsho xa industirete paarke Hawaasi industirete paarke yineemmoti yineemmo taqwaame noo bayichi iimaati gatamaraminohu. Hakko loonsanni keeshshini gedensa hatte baatto wole investimentera hattee xa industirete paarkera uyinanni gede assineenna konne irsha adhinummonkunni xa dirra sa'ino yaate. Ikkollana kayinni konneeti yinanni looso loonsikkiinni keeshshinoonni. Xa konne mittonna konne konne sa'nummo dirinna bocu giddo addi addi laalchonna laalchimma abbanno loosi giddo e'ne ka'ne milli yinanni hee'noommo huneetaati noohu techono la'ininte gede. Kalaa Taariku xawishshi garinni, irsha haaru garinni yannicha gorsu haroonsi'ne Arro hawado latisate qile wayi bale umatenni kaanaale loonse gundoonnitanna waa goshooshshannota caabbichu wolqa eessateno Tophiyu Elektirikete Wolqa Korporeeshiinera xibbe kume aleenni higanno woxe baantoonnita kulino. Wayi jenereterete haranno wote shiimare woxu woce batidha qarrissino daafira xa tiraansformeretenni tiraanforme eessine onte xibbe kume baante tiraansformerete Itophiyu elektirikera hakkoyinni loosate mixo amande hee'noommo. Hakka geeshsha kayinni sammi yine ofolla hasiissannonkekki daafira la'nanni hee'noommonte gede dancha gede amandoonni badala la'nanni hee'noommo. Dancha gede amadde noonke. Tenne loonsanni keeshshinoommo. Hattono waheno muuzeno dinnichano kaanse ka'ne laalcho dancha gumi gedenni afi'nanni hee'noommo. Konne kaajjishe harate noonke kaapitaalete qarrano qarranfammora addi addi liqoo xa'mi'ne ka'ne ha'neemmo pirojekitubbano qarranse ka'ne ha'nanni hee'noommo. Konnira ledotennino SDC jawaachishate muli barra Yayyete Hoteele, Alatta Wondi Ijaaranna Hawaasi Garaaje base gatamarsha gunde loosu giddora eessinoonniha ikkanna Hawaasa Piyaassaho afamannohu Gudumaalu dikkote mereershino gatamarshu aana afamannota kulino. Siti sentere la'ewo labbewori Hawaasi mereershi iima heedhawo daddalu xurqaati. Hakkuyi hanafe Aletta Wondo noohanna hattono Harbagoona heedhanno pirojektenke Betele hoteelete pirojektenke biifinse ka'nenna xagganne haaroonsine horonsi'rate noonke mixo konni dirinni baalanka xibbuu xibbuunni jeefinsoommo yaate. Ikkollana uurrinshate wolqara aleenni ikkino qarrubba hananfoonnihu riformete loosira guficho ikkitanni nootano kalaa Taariku qummi assino. Uurrinshate widoo xa qarramme hee'noommohu umiti tequwaamete riformeeti. Tequwaamaawe riforme xa ninke tequwaamete ayimma, tequwaamete feete yineemmoti tini macarrashu maatisi tequwaamete ixa fentinayitinna Taqwaame qoqqowu deerrinni la''ama hasiissannose bikkinni la''ama noose haati lawaankehu. Wole tenne xa tini xa biddirete ledo xa ninke daddalu loosooti loonsannihu, daddalu looso loonsannihu ayeewoteno liqooweello loonse danfanni. Konne liqoo afi'neemmo gari qarrammeeti hee'noommohu. Mitu tonnu tonaa lamu diri geeshsha takamacha heedhanno odiitubbate rayino gooffinokkiti hattino mitto qarra ikkite noonke. Mikiniyatum woxxe ikkitinoti baankete isteetimentubba afi'rate iima qarra ikkeeti noonkehu. Wole widoonni xano lao illachu illacha xa baalu manni SDC massiteyo lophote maabarubbanna lophote korporeeshiin massiteyo yine hee'rawo kay hakkurira massinummo yitaarichi dinonke. Even doggomayenke bajeteno dino dirunni koye xa wuste gebetenniti tenne baala loonsanni hee'noommo. Sidaamu Latishshu Korporeeshiine Pilaanete Pirogiraamenna Investimentete Handaari Sooreessi Kalaa Neggi Geetahunihu SDC irshi 2015 maarote diro hanafaminohanna sajjoo hektaare baatto amadannoha ikkasi kule, xaa yannara badala, wahe, muuze, dinnichanna lawino gidi dana laashshinanni hee'noonnita xawisino. 2.9 hektaarera muuze kayinsoommo. Arba Mincete muuze Arba Mincete abbine wahe already wode 3 hektaare geeshsha loonsoommo. Dinnicha wode 9 hektaare geeshsha loonsoommo. Badala wode 14 hektaare geeshsha loonsoommo. Xa kunni deerri aanaati noohu. Xa hee'noommohuni danchu loosi aana hee'noommo. Albillittete hexxosi yaw waannu meseretaawe adhinoommohu firaafirenna atikiltete ikkewo daafo masinote hidete goofunkeha ikkiro yaw transforme sinummoro qaxxita atikiltenna firaafire te widira e'ne yaw wode lowo raayyeeti noosi yaate.